Deuteronomi bung 11. Pathian thupina. Huaiziakin Toupa na Pathian uh na it un, a dan thuseh, a dante, a vaihawmte leh a thupiakte na zui gige ding uh ahi. Tuin thei un, Toupa na Pathian sawina, a thupi dan, a ban hat dan, a ban zak dan, a chiamtehnate, a thilhih Aigupta gam sunga Aigupta kumpipa Pharaoh tung leh a gam sung pumpi a a hihte, Aigupta sepaihte leh a sakolte leh a kangtalai tunga a thilhihte, nou a hon delh zui ua, Tuipi San a a tumsak dan, tutan a Toupan a hih manthat dante, hiai mun a na tun masiah ua, gamdai a na tung ua a thilhihtheih dante, Reuben tapa Eliab tapa Dathan leh Abiram tunga a hih dan, lei in a kam a kat a, Israel mite tengteng laka amaute leh a inkuanpihte uh leh a puaninte uh leh a ganhon tengteng uh a valh vek dante, theilou na suante uh kiangah thu gen ka hi kei hi. Na mit ngei ua Toupan thil thupitak a hih tengteng mute kiangah thu gen ka hi zaw hi. Gamchiam vualzawlnate. Huaiziakin na hong hat ua luah dia na va zot gam uh na luah theihna ding un tuni a ka hon piak thupiak tengteng na zuih ding uh ahi. Nawitui leh khuaizu luanna gam na pi leh pute leh na suante kianga piak dia Toupan a chiamna gam a na ten sawt theihna ding un, huai na va luah ding uh gam na hong pawtna uh Aigupta gam anteh louhing huana haichi na tuh ua, na khe ua tui na buah uh bang uh ahi kei. Na va luah ding uh gam zaw mualte leh phaizangte leh van vuahtui mu gam ahi zaw hi. Toupa na Pathian uh zonkhiak gam ahi a, Toupa na Pathian uh mit kum thak apan kum tawp pha a tuk gigena gam ahi. Huan hichi ahi ding a, Toupa na Pathian uh it ding leh na lungtang tengteng uh leh na lungsim tengteng ua a na sem dia tu a ka hon piak thupiak tengteng phatuamngai taka na zuih uleh, na gam vuahtui uh a hun geihgeihin vuahtui ke masa leh vuahtui ke nanung ka hon pe dia, huchiin na buh uh, na uain uh, na thau uh na sek lut thei ding uhi. Na gante uh adingin leng a na loute uah loupa ka hon sawl dia, nou leng na ne ding ua na tai ding uhi. Pilvang un, huchilouin zaw na lungtang uh khemin a om dia, na pial ding ua pathian dangte na semin na be kha ding uhi. Na huchih uleh Toupa na tung uah a thangpai dia, van a khak dia, vuah a zu kei dia, lei in a gah a piangsak kei ding. Huchiin Toupan a hon piak gam hoih apan na mangthang pah ding uhi. Huaiziakin hiai ka thute a na lungtang uleh na lungsim uah khum unla, chiamtehna dingin na ban uah na vial ding ua, na mit kikal uah talgakna dingin leng a om ding. Huaite na tate uh na sinsak ding ua, na inn ua na tut lai un, lampi ah na pai lai un, na lup lai un, na thoh chiang un na gen ding uhi. Na inn kongkhak biang uah, na kongkhakte uah na gelh ding uh ahi. Huchiin na pipute uh piak dia a kichiam gam ah na damsung nite uh, na tate uh damsung nite leitunga vante nite bangin a sausak ding hi. Toupa na Pathian uh it ding leh a lampi tengteng zui ding leh amah len tinten dingin phatuamngai taka hiai thupiak nou ka hon piak tengteng na zuih peuhmah uleh, Toupan hiai nam tengteng a hon dalhsak dia nou sanga thupi zaw leh thilhihthei zaw namte gam na luah ding uhi. Na khepek ua na sikna peuh uh nou a ahi dia, gamdai apan a leh Lebanon tang apan lui Euphrates lui apan tumlam tuipi phain na gam uh ahi ding hi. Kuamah in hon pha kei dia, Toupa na Pathian uh na kiang ua a gensa bangin na va sik ding uh gam tengteng ah noute kihtakna leh lauhna a om ding. Ngai un, tuniin na ma uah vualzawlna leh hamsia ka koih hi. Toupa na Pathian uh thupiakte tua na hon thupiakte na zuih uleh vualzawl na hi ding uhi. Toupa na Pathian uh thupiakte na zuih kei uleh na theih ngeilouh uh pathian dangte be dinga tua ka hon thupiakte na pialsan uleh belhamsia na hi ding uh. Huan hichi ahi dinga, na va luah ding uh gama Toupa na Pathian un hon pi lut chiangin Gerizim tangah vualzawlna, Ebal tangah hamsiatna na koih ding uhi. Nitum khen Arabah a om Kanan gam Gilgal zaw, Moreh tososik Jordan galate ahi kei uh maw? Toupa na Pathian un a hon piak gam va luah dingin Jordan na kan ding ua, na luah ding ua, huaiah na teng ding uhi. Tun na ma uah ka koih dan leh vaihawm tengteng zui dingin na pilvang ding uh ahi.